El silencio cayó como una sábana pesada cuando el león, exhausto, se detuvo a pocos pasos de la anciana. Sus ojos dorados, antes incendiados por el pánico y la furia, ahora temblaban con una duda casi humana. Nadie respiraba. Ni los francotiradores ocultos tras las torres, ni los guardias que habían huido, ni siquiera el viento que minutos antes sacudía los árboles del zoológico. La mujer levantó la mano con una lentitud reverente, como quien saluda a un viejo amigo al que no ve desde otra vida, y pronunció un nombre que nadie más conocía. No era el nombre del animal, sino el de un hombre. El león bajó la cabeza. Había pasado medio siglo desde la última vez que ella había dicho ese nombre en voz alta. Lo había amado con una intensidad feroz, en una juventud marcada por cartas escritas con tinta azul y besos robados en estaciones de tren. Él era domador, poeta secreto, un hombre que creía que la ternura podía domesticar al miedo. Cuando murió, ella aprendió a sobrevivir en silencio, a amar solo con la memoria. Frente al león, ese amor regresó como un latido imposible. La anciana no veía una bestia, veía el reflejo de una promesa rota, la sombra de un destino que nunca terminó de cerrarse. El animal se acercó un paso más. Un murmullo de horror recorrió a los espectadores escondidos detrás de muros y pantallas. La anciana no retrocedió. Sus ojos se humedecieron y, por primera vez, sonrió. Era una sonrisa joven, luminosa, indecente para su edad. El león rozó su mano con el hocico. Ese contacto mínimo encendió un temblor que recorrió el cuerpo de la mujer, no de miedo, sino de reconocimiento. Los disparos no llegaron. Nadie se atrevió a romper ese instante suspendido. Entonces apareció él. No como un fantasma, sino como un hombre de carne y hueso, empujando una bicicleta vieja, con el cabello canoso y la mirada llena de asombro. Había vuelto a la ciudad después de décadas, sin saber por qué, guiado por una inquietud que no supo nombrar. Cuando vio a la anciana, la reconoció de inmediato. El tiempo se desplomó entre ellos. Sus nombres se encontraron en el aire como dos aves migratorias que regresan al mismo árbol. El león giró la cabeza hacia el recién llegado. Un rugido profundo emergió, no de amenaza, sino de despedida. Como si comprendiera que su papel había terminado, el animal se dejó caer sobre la tierra, vencido por la sedación tardía que al fin había hecho efecto. Los guardias corrieron. Las sirenas volvieron a gritar. Pero nadie miraba al león. Todas las miradas estaban clavadas en los dos ancianos que se acercaban con pasos inseguros, como adolescentes torpes ante su primer baile. Se tocaron las manos. Fue un gesto sencillo, pero cargado de décadas no vividas. El mundo alrededor desapareció. Ella apoyó la frente en el pecho de él y aspiró su olor, el mismo de siempre, una mezcla de polvo, sol y promesas. Él la rodeó con los brazos y la besó, un beso lento, profundo, que no pedía permiso ni perdón. Un beso que contenía todos los besos que el tiempo les había robado. La multitud, aún temblorosa por el peligro, estalló en un aplauso espontáneo, como si entendiera que estaba presenciando algo más salvaje y más hermoso que cualquier fuga. Esa noche, las imágenes recorrieron el mundo. Hablaron del león, del milagro, del valor inexplicable de una anciana. Pero pocos supieron la verdad completa. Pocos supieron que el amor, cuando es auténtico, tiene una fuerza capaz de detener a una bestia y de doblegar al tiempo. Días después, el zoológico reabrió con nuevas normas, con jaulas más seguras. El león fue trasladado a un santuario, donde viviría libre, bajo el sol. La anciana y el hombre se mudaron a una casa pequeña cerca del mar. Allí, cada atardecer, se sentaban en la terraza a mirar cómo el cielo se incendiaba de naranja y púrpura. Se besaban sin prisa. Se contaban historias que nunca habían vivido y otras que habían sobrevivido al olvido. Sus cuerpos, marcados por los años, se buscaban con una pasión serena, profunda, como un río que ya conoce su camino. No había urgencia. Solo gratitud. Solo el milagro de estar juntos. A veces, por la noche, ella soñaba con un león dormido bajo un árbol inmenso. Él le sonreía en sueños, en paz. Y al despertar, encontraba la mano de su amor entrelazada con la suya. Entonces entendía que algunas fugas no son accidentes, sino llamadas del destino. Que hay historias que necesitan del peligro para completarse. Y que, incluso al borde del abismo, el amor puede rugir más fuerte que el miedo y reclamar su final eterno.
El amanecer siguiente llegó envuelto en una bruma salina que se colaba por las ventanas abiertas de la casa junto al mar. Ella despertó antes que él, como solía ocurrirle desde que el tiempo había vuelto a concederle la costumbre de esperar a alguien. Observó su rostro dormido, las arrugas que el sol y la vida habían dibujado con paciencia, y sintió una ternura tan intensa que le dolió en el pecho. Se inclinó y besó su frente, un gesto leve, casi infantil, pero cargado de una devoción antigua. Él murmuró algo entre sueños y sonrió, como si supiera que estaba siendo amado incluso antes de abrir los ojos. Bajaron juntos a la playa cuando el sol apenas insinuaba su presencia. Caminaron descalzos sobre la arena fría, tomados de la mano, dejando huellas que el mar se apresuraba a borrar. Ella le contó detalles de su vida que nunca había confesado a nadie, las noches en que habló sola para no olvidar su voz, las cartas que jamás envió, el miedo persistente a que el amor fuera solo un recuerdo caprichoso. Él escuchaba sin interrumpir, apretando su mano con una firmeza silenciosa, como si cada palabra fuera un hilo que los cosía de nuevo. Se detuvieron frente al agua. Él la abrazó por detrás, apoyando el mentón en su hombro, y ella cerró los ojos. El mar respiraba con ellos. En ese instante, el mundo parecía reducido a dos cuerpos que se reconocían sin prisa. Sus labios buscaron el cuello de ella, recorriéndolo con una delicadeza que despertó un escalofrío. No era deseo urgente, sino una intimidad profunda, casi sagrada. Ella giró el rostro y lo besó, un beso largo, húmedo, que se prolongó hasta que el sol comenzó a ascender, cómplice. Los días siguientes se deslizaron con una naturalidad sorprendente. Cocinaban juntos, se reían de torpezas domésticas, dormían la siesta entrelazados como si temieran separarse incluso en sueños. A veces, al anochecer, él le leía poemas escritos en cuadernos viejos que había guardado durante años. Eran versos dedicados a una mujer sin nombre, pero ella sabía que cada palabra había sido pensada para ella. Leía con voz grave, y ella apoyaba la cabeza en su pecho, sintiendo el ritmo de su corazón como una música que había esperado toda una vida. Sin embargo, la calma no era absoluta. De vez en cuando, ella se quedaba mirando el horizonte con una inquietud que no lograba ocultar. Había noches en las que despertaba sobresaltada, creyendo escuchar un rugido lejano, un eco del zoológico, del instante que había cambiado todo. Él la calmaba con caricias lentas, besándole los párpados, recordándole que estaba a salvo. Pero ambos sabían que algo seguía moviéndose bajo la superficie, una corriente invisible que aún no había terminado de revelarse. Una tarde, mientras paseaban por un sendero entre pinos, se encontraron con un hombre joven que los observó con una mezcla de curiosidad y reverencia. Les habló del león, del santuario, de cómo el animal se había convertido en un símbolo, en una leyenda viva. Dijo que el león se había vuelto extrañamente dócil, que parecía esperar algo, o a alguien. Ella sintió un estremecimiento. El pasado no había cerrado la puerta, solo la había dejado entreabierta. Esa noche, hicieron el amor con una intensidad distinta. No fue solo ternura, ni solo pasión, sino una urgencia cargada de significado. Sus cuerpos se buscaron con una confianza absoluta, explorándose como si cada caricia fuera una promesa renovada. Él susurró su nombre como si fuera una oración. Ella respondió con gemidos suaves, aferrándose a él, temiendo y deseando al mismo tiempo lo que pudiera venir después. Cuando quedaron exhaustos, permanecieron abrazados, escuchando el mar, conscientes de que el amor también podía ser una forma de valentía. Al amanecer, ella tomó una decisión silenciosa. Se levantó con cuidado para no despertarlo y salió a la terraza. El cielo estaba teñido de un gris perlado. Pensó en el león, en su mirada, en la forma en que había inclinado la cabeza al escuchar aquel nombre prohibido. Pensó en el hilo invisible que unía a los tres, en la posibilidad de que algunas historias no buscan un final, sino una transformación constante. Cuando él despertó y la encontró allí, la rodeó con los brazos. Ella no explicó nada. Solo apoyó la cabeza en su pecho, mientras el día comenzaba a desplegarse, cargado de una promesa que aún no se atrevía a pronunciar. El silencio entre ellos no era vacío, sino expectante. Él sintió como el cuerpo de ella respiraba distinto, como si algo hubiera cambiado durante la noche. No preguntó. Había aprendido que algunas decisiones necesitan madurar en la penumbra antes de ser dichas. Preparó café mientras ella seguía mirando el cielo, y el aroma llenó la casa con una calidez doméstica que parecía nueva, casi milagrosa. Cuando le ofreció la taza, sus dedos se rozaron y ese contacto mínimo bastó para que ambos sonrieran,
cómplices de un secreto que todavía no tenía palabras. Salieron a caminar por el pueblo. Las calles eran estrechas, empedradas, con fachadas encaladas y balcones que se desbordaban de flores. Los vecinos los miraban con curiosidad amable, como si reconocieran en ellos algo raro y hermoso. Él la llevó a una librería antigua donde el dueño, un hombre de barba blanca, los saludó como si los conociera de siempre. Ella encontró un libro de tapas gastadas, lo abrió al azar y leyó en voz baja una frase sobre los encuentros que llegan tarde pero salvan la vida. Cerró el libro con un suspiro y lo compró sin dudar. Al mediodía comieron en una terraza frente al mar. El sol les doraba la piel y el vino aflojaba las palabras. Él le contó de los años errantes, de trabajos pasajeros, de amores que no cuajaron porque siempre le faltaba algo. Ella escuchó sin celos, con una serenidad que solo nace cuando el amor ya no compite con el tiempo. Le habló, a su vez, de la soledad aprendida, de cómo había convertido la rutina en refugio y la memoria en compañía. Se miraron largamente, como si cada relato ajustara una pieza más del rompecabezas que eran juntos. Por la tarde, una brisa más fría los obligó a regresar a casa. Él encendió la chimenea aunque no hacía falta, solo por el placer de ver el fuego. Ella se sentó en el suelo, apoyada en sus piernas, y él comenzó a peinarle el cabello con los dedos, despacio, sin prisa. No había urgencia ni promesas grandilocuentes, solo la certeza de que el amor, cuando es real, se manifiesta en gestos mínimos. Ella cerró los ojos y se dejó estar, como si por fin hubiera encontrado un lugar donde descansar. Al caer la noche, el sonido lejano de un motor rompió la calma. Un vehículo se detuvo frente a la casa. Él se asomó por la ventana y vio a dos personas bajar, con linternas y chaquetas oscuras. Ella se puso de pie, el corazón acelerado, y supo sin necesidad de explicaciones que el momento había llegado. No era miedo lo que sentía, sino una mezcla de responsabilidad y curiosidad, como si la vida volviera a tocar a su puerta con insistencia. Los visitantes se presentaron con respeto. Venían del santuario. Hablaron de León, de su comportamiento extraño, de cómo se había negado a comer durante días, de cómo parecía reaccionar cuando escuchaba una grabación de aquella voz que ella había usado en el zoológico. No pidieron nada explícitamente, pero la petición flotaba en el aire. Ella escuchó en silencio, con la mirada fija en la llama de una vela. Él la observaba, dispuesto a acompañarla en lo que decidiera, aunque eso significara abrir una herida que aún dolía. Cuando se quedaron solos, él le tomó el rostro entre las manos. Sus ojos se encontraron, profundos, sin reproches. Ella apoyó la frente en la suya. No habló del león, habló del amor. De cómo algunas conexiones no se rompen, solo cambian de forma. De cómo había sentido, aquella tarde en el zoológico, que no estaba sola frente a la bestia, sino sostenida por algo más grande. Él la besó, suave, como quien da permiso. Ese beso no sellaba una despedida, sino un pacto de confianza. Decidieron ir al santuario al día siguiente. La noche se volvió intensa, no por el deseo, sino por la conversación que se extendió hasta el amanecer. Se dijeron verdades pequeñas y enormes. Rieron. Lloraron un poco. Se abrazaron largo rato, como si el cuerpo pudiera memorizar la forma del otro para tiempos inciertos. Cuando el sueño finalmente los venció, fue un descanso profundo, sin sobresaltos. El camino al santuario serpenteaba entre colinas verdes. Ella observaba el paisaje con atención nueva, como si cada árbol tuviera algo que decirle. Al llegar, el aire era distinto, más denso, cargado de un silencio expectante. El cuidador los condujo hasta un claro donde el león descansaba bajo la sombra. Al verla, el animal levantó la cabeza. Sus ojos dorados se clavaron en los de ella, y algo vibró en el aire, una corriente invisible que erizó la piel de todos los presentes. Ella avanzó despacio. Él se quedó a unos pasos, atento, confiando. El león se incorporó, no con brusquedad, sino con una solemnidad casi ritual. Ella pronunció de nuevo aquel nombre, con voz firme y temblorosa a la vez. El animal respondió con un sonido bajo, profundo, que no era amenaza ni lamento. Ella sintió que el círculo comenzaba a cerrarse, o quizá a abrirse de otra manera. Dio un paso más, consciente de que algunas historias no buscan ser comprendidas, solo vividas, y que lo que estaba a punto de suceder no sería un final, sino un umbral. El león avanzó hasta quedar a pocos metros de ella. El aire se volvió espeso,
como si el mundo contuviera la respiración. Ella sintió que las piernas le temblaban, no por miedo, sino por la certeza de estar frente a algo irrevocable. Levantó la mano y la apoyó sobre el pecho del animal, sintiendo el latido poderoso bajo la piel tibia. Ese corazón no era solo el de una bestia, era un eco del pasado, una memoria viva que había esperado décadas para ser reconocida. El león cerró los ojos, y en ese gesto hubo una entrega absoluta. Ella habló en voz baja, palabras que no eran órdenes ni súplicas, sino una despedida amorosa. Le agradeció por haberla encontrado cuando nadie más lo hizo, por haber sido el puente entre lo que fue y lo que aún podía ser. Cada sílaba parecía aliviar al animal, que apoyó la cabeza en la tierra con una serenidad conmovedora. El cuidador observaba sin comprender del todo, consciente de estar presenciando algo que escapaba a la lógica. Él dio un paso al frente. Ella se giró y lo miró. En sus ojos había lágrimas, pero también una paz profunda. Él la rodeó con los brazos, y ese abrazo fue ancla y promesa. El león, como si entendiera que su misión había terminado, exhaló un suspiro largo, casi humano. Minutos después, se dejó caer en un sueño profundo, tranquilo, definitivo. No hubo dramatismo. Solo una calma inmensa, como la que sigue a una tormenta largamente esperada. El santuario quedó en silencio. Ella apoyó la cabeza en el pecho de él y lloró sin resistencia. Él la sostuvo con una ternura infinita, besándole el cabello, murmurándole palabras que no buscaban consolar, sino acompañar. Sabían que algo había concluido, pero también que ese cierre abría un espacio nuevo, luminoso. No regresaron de inmediato. Se quedaron allí hasta que el sol comenzó a descender, bañando el lugar en una luz dorada que parecía bendecirlos. Esa noche, de vuelta en la casa junto al mar, el amor entre ellos tomó una forma distinta. No fue urgente ni desesperado. Fue profundo, lento, cargado de significado. Se desnudaron sin vergüenza, recorriendo con las manos la historia escrita en la piel del otro. Cada caricia era un reconocimiento, cada beso una confirmación de que el presente, por fin, les pertenecía. Ella se aferró a él con una pasión serena, y él la amó como quien honra un milagro tardío pero perfecto. Después, permanecieron despiertos, mirando el techo, escuchando el mar. Ella habló de futuro, no con planes grandiosos, sino con deseos simples, desayunos largos, paseos sin destino, noches compartidas. Él sonrió, sintiendo que por primera vez el mañana no era una amenaza, sino una invitación. Entrelazaron los dedos y así se quedaron, hasta que el sueño los envolvió. Las semanas pasaron. La historia del león se convirtió en leyenda. Algunos hablaron de milagros, otros de coincidencias. A ella ya no le importaba. Había dejado de ser la mujer que esperaba. Ahora era la mujer que vivía. Caminaban juntos por la playa cada atardecer, besándose como si el tiempo no tuviera poder sobre ellos. El amor no los había rejuvenecido, los había hecho completos. Una tarde, mientras el sol se hundía en el horizonte, él se arrodilló frente a ella en la arena. No hubo anillos ostentosos ni discursos elaborados. Solo una pregunta simple, cargada de verdad. Ella respondió con una risa entre lágrimas y un sí que resonó más fuerte que cualquier rugido. Se besaron mientras el mar celebraba con su rumor eterno. Años después, cuando las fuerzas comenzaron a flaquear, seguían sentándose juntos a mirar el cielo. A veces, ella creía ver unos ojos dorados en la distancia, vigilantes y serenos. No había miedo en esa visión, solo gratitud. Sabía que algunas almas llegan a nuestras vidas con formas inesperadas para guiarnos hacia donde debemos estar. Cuando el final llegó, no fue abrupto ni solitario. Fue suave, acompañado. Ella partió primero, con una sonrisa tranquila. Él la sostuvo hasta el último aliento, susurrándole cuánto había valido la pena esperar. Dicen que esa noche, cerca del santuario, un león rugió una sola vez, profundo y largo, como un adiós cargado de amor. Y así, la historia quedó suspendida en el aire, recordándole al mundo que el amor verdadero no conoce jaulas, ni edades, ni finales definitivos. Solo transforma, une y permanece, incluso cuando todo lo demás se desvanece.